Vakarorogo ena Viti FM, e kamica qai kaci. E sa vinaka turaga kei na marama, sa liga kaburaki na Viti FM 92.2 na FM, ni sa kena na nomu nanumi keimami saka tiko ena veigauna kece sara ni neimami dau veirai saka tiko ena ivolamata, e. Kidavaki kemuni na dau vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, na noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Ni sa kidavaki saka tiko ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka nidai. Veitokoni tiko kina na kabani vinaka na Total Energies. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Kevaka iko vakalori tiko ena yakavi vinaka nidai, sa karamaca beka na nomu lori, nanuma, kauti koya mada ena dua na igunugunu ni benisini nei Total me laki todrou mada kina vakalailai ni bera ni tomani tale na veiqaravi ena yakavi ni Vakaraubuka enidai. Ni sa bula vinaka na noda vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, na noda veikoro vakavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Sa vakabula tu yani vei kemuni na sa liga kaburaki na Viti FM ena yakavi vinaka enidai. Se watch kemuni mai ena Facebook page ni Viti FM, na gauna oqo da sa wari ni veirogoci ni domo ga ena walesi. Eda sa veirai sara ga na kena kaukauwa ni kena tarai keda vata na internet, curuma tiko mai na katuba vaka Facebook. Eda veirai saka tiko kina na Facebook Live ni Viti FM, e veitokoni kina na kabani vinaka na Total Energies ena yakavi nidai. Bula vinaka na LM282, na vaka na Nausori, na vaka, dou bula vinaka na kena passenger. Bula vinaka vei iratou na job tiko mai na Bekavu, ratou fix taki ride, build tiko. Bula vinaka, John Kumar mai Baraveli, bula vinaka Roko Tubuna. Vei kemuni na sema tiko mai na yakavi nidai, sikova mai na nomuni Facebook page ni Viti FM. Viti FM, your number one radio station. Baleta oqo e tukuna o koya e kamica qai kaci. Ia na gauna oqo ke o siwa tiko, gauna tiko ni nomu yavi qo. Ke o vei koto tiko na nomu velovelo qori, io kara, qai tiko na kara. Nomuni dau ni veiqaravi qo, Baby Shark. So na waqa na gauna oqo sa tekivu me kara toka vakamalu e vale. Ia mai vale, gauna oqo e valenikuro sa tekivu yavi toka vakamalu na siwa. Sa qase ga na bitu qai gata, man. Ia sa vinaka turaga kei na marama, sa kidavaki kemuni tale tu yani ena yakavi vinaka edaidai. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM, Viti FM Facebook page ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai. Sa vakabula tu yani vei Lavinia Lewe, bula vinaka, vakanuinui vinaka vei iratou na veiqaravi tiko e Raiwaqa, o Dena, o Mosese, o Merlita, o Aceni, Kali, o Net kei Driu. Na bula vinaka, Ben Hall, bula vinaka, bula vinaka, Sobo. Timothy Raibale, bula vinaka, Jim, Matrix Security International School, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai ena Back Road mai Nadi. Bula vinaka, Apisai Komaitai, bula vinaka mai Tau, vakarorogo sara tu yani qo i New South Wales. Sa dina. Sefa Seviua, ni bula vinaka, bula vinaka, Kolosuka, vakarorogo tu yani qo i Nasisere. Vinaka vakalevu na talitaka tu mai, Melissa Tunidau, bula vinaka marama tau, Meli Brown, Tawai Kilai, bula vinaka turaga tau. Temaima Ralulu, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai, marama takali. Ni marautaki saka tu na itavi kece sara e qaravi. Ka qo cakava qo, vakavinavinakataki Total Energies tu mada ga mai, qai biuta vata mai nomu veinanumi. Dimere Tokalau. Kei na sere tarava qo qai vata ga vei tubuna, rau se qai suka mai qo na vuli, o tamai Iva kei tinai Iva. Ga qo ena Sau Youth Camp. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou vakavuvale ena yakavi edaidai. Ia, bula vinaka Milia Kere, bo Seca, meu, bula re, bula re, bula re, meu. Wesdo Mataqa. Vakavinavinaka vei iratou na job tiko qo ena Bekavu. Ratou na fix-taki Red Builders tiko ena yakavi vinaka. Eda kila ni marautaki saka tu na itavi kece sara e qaravi saka tu na duidui vanua cava ga e vuravura. Na dui vanua lomani na Viti, vei kemuni na sema tiko e vuravura, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na kena dau taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Mai Tomatoni veiqaravi, na veigauna kece sara. Cecilia Nailotuai. Bula vinaka qo ga i Wanganui mai Niusiladi. Kei na sere tarava qo qai vata ga vei iratou tinai Kini e Navasa kei tinai Yaca e Howell Road. Ena yakavi edaidai. Oni di Ops, bula vinaka, bula vinaka mai Vunivau. Sa vakanuinui vinaka tu yani, ka na lumi tiko qo. Kia, ko na ka vakaciriva mada mai vaqo so na lumi qori. Ena yakavi edaidai. Susi Rayaga, bula vinaka qo e Natelra mai Tailevu. You love. Suru na Belo ena Viti FM, e kamica qai kaci. Ia sa vinaka turaga kei na marama, sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.2 FM, ni bula, ni bula vinaka na se qai dola rai tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, na ikarua ni wasewase ni noda veirai saka tiko na ivolamata ena veitokoni vinaka na Total Energies. E veitokoni saka tiko vei keda ena yakavi vinaka edaidai, Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Marautaki saka tu na itavi kece sara e qaravi, na duidui vanua cava ga ni sema tiko kemuni saka tu mai kina. David Albert Ramoka, bula vinaka qo ga i Korovou Depot. Bula vinaka Salote Wainui, kerea na sere qori qai vata vei iratou mai Navakuru, Koronivuli kei Namara. Bula vinaka Kesa Marawaqa, bula vinaka, bula vinaka, dou bula vinaka, nanumi ga na veiqaravi, me ra qai nanumi toka kina o Seri Vau mai Lautoka, Sai Liku, bula vinaka Tau, kerea na sere tarava qo ratou nanumi kina veitamani mai Wanganui, vakabibi vei neitou Rosi, o tinai Tubuna. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, na marama kece sara. Oni dodomo. Oni vola kau bula. Oni bole mate tu. E qai ratou lagataka na mudre ni cagi kei na seriva, na dodomo ni yaloqu e vakacalai. E sa vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Kidavaki tale tiko vei kemuni na ikarua ni wasewase ni, isa, ni Suru na Belo, veitokoni vinaka tiko kina ka mani vinaka o Total Energies ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara, Lepani Maea, bula vinaka, bula vinaka, drau bula vinaka, rara ga mai Nukuvuta mai Kiuvea, sema tiko yani qo. Qai kerea ga veimatai tu yani vei ira na boys e Mure Verata, ra vakaitavi mataka. Melissa Tunidau, katakata vinaka tu qo na siga e Rakiraki. Woo, totoka vakaoti. Sa katakata ga vaqo na siga, siga ni sara. Ni katakata vinaka tu na siga. Josea Sivo, kerea na sere qo me qai nanumi ga kina na itikotiko e Donald e Malevani. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na kai. Sa lo na Rosi ni Namara qo. Me qai votei ga vei iratou na, vei ira na lewe ni Vuisiga Youth Club, vinaka vakalevu. Timai Maralulu, kerea na sere qo votei ga vei iratou na, vei qori vei rau kece na gone ni Tokoloa qo ga e Qelewaqa mai Labasa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nidai. Ni marautaki kece tu na itavi kece sara e qaravi ena gauna sara e donuya saka tiko na yakavi vinaka nidai. Vakavinavinakataki Total Energies tu mai ni veinanumi saka tu ena noda veisemati saka tiko. Tu yani qo, o yani Seleimi ga qo. Sa vakanuinui vinaka tu, Api Rababitu, bula re, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Marautaki saka tu na itavi kece sara e qaravi. Kai loloma vinaka ni Siga Tabu ni Tina. Me dua tani taudua ka vakaibalebale dina vei Nau na Siga Tabu ni Tina oqo. Happy Mother's Day, mai vei Subrails. Subrails, the home of quality living. Suru na Belo ena Viti FM, e kamica qai kaci. Ia sa vinaka turaga kei na marama, otioti, e qimaqima ni noda veirogoci domo tiko vei ira tale tu ga ena Facebook page ni Viti FM ena yakavi ni Vakadromusiga nidai. Ia da vakavinavinaka tu mada ga vei Total, Total Wananavu, na nomu vagunuva tiko na veilori kece sara, era veiusa, era veivakaleleci saka tiko na veigaunisala kece sara ena noda vanua. Kemuni na draiva, ni raica se o kivica e dua na igunugunu ni benisini nei Total, kakua ni ko vakaqesiqesitaka, qai mada yani. Laki tovolea na nodratou veiqaravi, na nodratou veiqaravi tale ga e tautauvata ga na ka e tukuna Viti FM, e amica qai ati, e. Ia, vei Moji, Moji, bula vinaka, Moji, Mata, sa vani, oi, qo na vanua ni veitauwasi mai tamai e Tinailela, e kerea qai votei ga vei, na sere qori qai vei rau na veitamani, qo Soula kei Bulela. Ia sa, bula vinaka, kei na sere tale qori qai vei ratou na keba tiko e veikau, o Joeli, e Nasolo, Salawaka, bula, bula vinaka, Aliniata D, kei na sere tale qori qai votei ga vei keitou mai Davuilevu. Ko Di Bui kei ratou na noqu vuvale, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Dua na gone yalewa qo sema sara tiko mai Rakiraki, tukuna o koya ni katakata sara tu na siga. Rogoca, sa katakata ga vaqo na siga. O, dua sara tu mada vei iko na siga ni. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, sa na mai cava tale tiko ga kena yawa ni Suru na Belo, namaka tale mai na siga ni mataka. Total Energies, vinaka vakalevu Total. E sa, dua na gauna dau tatau kina vaqo ena ivolamata vaka dau leqa. Au mai leqa wale, cega ni dau leqa. LM282, bula vinaka tamaqu, sa loloma sara tu yani, tolo ni gaunisala cava qo, sa kana kuvu tiko kina qori.